Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors, il a j'ai la vidéo que nous avons fait le cours de les temps du récit. Nous avons fait le cours de les élèves du collège et du lycée. Nous avons fait les temps du récit, nous avons fait beaucoup de choses. Normalement, le récit au passé, il y a une histoire. La bret n'hkia fi lmadi khti nstamel wahed jouj dial les temps li huma asasiyen l'imparfait et le passé simple. Kna qsemna le cours en deux parties. Chfna la première partie li hiya la partie dial l'imparfait. Chfna comment on peut conjuguer n'importe quel verbe à l'imparfait, kifash nsarraf à l'imparfait. Chfna la terminaison dialo. Après, chfna le juz tani dial dars les valeurs de l'imparfait. Et hada l'imparfait, chno huma l'adwar dialo, chno huma l'istimalat dialo. في هاد لا فيديو هادي غادي نتكلموا على لو باسي سامبل. كيف ما كنت قلت لكم بان لو باسي سامبل هو parmi les temps de l'indicatif. C'est un temps simple qui نسمي l'indicatif. دونك فاش كنبغي نصرف خصني نكون حافظ لا تيرمينيزون ديالو. نقدروا نقولوا بان لو باسي سامبل هو لو طون الوحيد تقريبا اللي في l'indicatif اللي ان بو ديفيسيل, يعني صعيب بارابور لي زوطخ. ولكن ان شاء الله في هاد لا سيونس هادي في البارتي كونجوغازون غادي نحاول يعني نبسط لو ماكسيموم باش يولي يجيكم التصريف ديال الافعال في الباسي سامبل, يعني يولي تري براتيك. بون غادي نبداو لا كونجوغيزون ديالنا. بيان سور اول حاجه خصني نعرف نصرف لوكسيلير اتر اي افوار او باسي سامبل. دونك فلام بارفي لو راديكال ديال لي فيرب ما كيتغيرش, مي بالنسبه لو باسي سامبل كيكونوا هاد لي شونجمون خصوصا مع اتر او افوار. دونك الا بغيت نصرف نورمالمون لو فيرب اتر normalement le verbe être au passé simple, donc ma kibqach adna le radical e accenté qui s'gayrani complètement qui ولي adna le radical wa f w kanzid wahed la terminaison li kanstamelouha ma le verbe dial troisième groupe. Donc بالنسبه le verbe être au passé simple khsni na'raf bi anna le radical qui ولي wa f, w بالنسبه l'avoir blast had av katouli adna e, donc hna kaykoun adna le changement total dial le radical. Donc بالنسبه l'auxiliaire être au passé simple, kanzido us, donc je fus, tu fus, il fut, nous fûmes avec accent circonflexe, vous fûtes, ils furent, eurent. Maintenant, quand on a dit bien l'accent circonflexe, qu'est-ce qu'on a avec nous et vous. بالنسبه لافوار نفس الطريقه, هاد افي ما كيبقاش وكيولي عندنا ان راديكال اللي هو او, وهاد او جايه من لو بارتيسيپ باسي ديال افوار اللي هو او او او. دونك افوار او باسي سامبل اون اجوت لا ميم تيرمينيزون ديال اتر او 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 تي اوم اكسون سيركونفلكس اوت اكسون سيركونفلكس اور سانز اكسون. Donc voilà l'auxiliaire être et avoir conjugué au passé simple. Maintenant, on va voir comment on peut conjuguer les verbes du premier groupe. Donc, avant de les verbes du premier groupe, le passé simple, il y a une soube dialo qui est avec les verbes troisième groupe. Alors, les verbes du troisième groupe sont beaucoup plus nombreux. Et maintenant, je vais vous donner une règle qui est normalement خاصه. دونك كاين ثلاثه ديال لي تيرمينيزون اللي كنديرو في ثوازيام غوب, هذا هو اللي كيخلي انه شويه صعيب لو غانديكال ديال لا بلوبار ديال لي فيرب كيصغير. مي بالنسبه لي فيرب دو برومي غوب لي فيرب دوزيام غوب اي واحد كيف ما كان النيفو ديالو يقدر يصرف لي فيرب دو برومي غوب دوزيام غوب يعني بسهوله, يكفي انه يكون حافظ القاعده حيت كاينه قاعده خاصه. دونك لي فيرب دو برومي غوب كنا شرحنا في لامبارفي سو سون دي فيرب كي سو تيرمين بار ار, هما لي فيرب لي كيسالو ب ار. Donc il a besoin de servir au passé simple. La première chose qu'il faut dire, c'est qu'il y a des erreurs qui sont imparfaites. On peut aussi avoir la terminaison. Donc on a le radical, par exemple marche. Quand il y a a i a s a am at r. Je me suis dit, on a le verbe marcher au passé simple. Je marchais a i. Tu marchas a s. Il marcha a. Nous marchâmes am. Vous marchâtes at. Ils marchèrent. Donc voilà les terminaisons en mer. Donc A I A S A. Am accent circonflexe. At accent circonflexe. R avec accent grave. Alors, nous avons un verbe, le verbe marcher. Maintenant, nous avons le verbe donner.
الا بغيت نصرف دوني سي ان فيرب دو بروميير غروب سي تري فاسيل غادي نحيد غير او ار وندير لا تيرمينيزون جو دوني ا اي تو دونا ا اس il donna a nous donnam am vous donnat at il donner r donc هذه القاعده هذه خاصه بالفيرب ديال البرومير غروب كنحيد او ار وكنزيد لا تيرمينيزون يعني هنا ما غاديش تحفظ لي انت لي فيرب غادي تحفظ سولمون هاد نورمالمون هاد نورمالمون هاد لا تيرمينيزون وديرها مع اي فيرب كي سالي او ار دابا نشوفوا لي فيرب ديال دوزيام غروب Parmi les verbes deuxième groupe, il y a les verbes il y a le verbe finir, choisir, réussir, applaudir, rougir, etc. Donc, il y a les verbes que l'on connaît le IR. Il y a un verbe qui le passé simple. La première chose qu'on dit, c'est que c'est un IR qui prend la choise, le radical. Mais quand on dit la terminaison, on dit que le verbe est le ER. Quand on dit la terminaison, on dit que le verbe est le deuxième groupe. IS, IS, IT comme le présent. IM, IT, IR. Quand dit donc, le radical, il y a le verbe deuxième groupe. Je me suis dit, le verbe choisir au passé simple. Je choisis, tu choisis, il choisit, nous choisîmes, vous choisîtes, ils choisirent. مثلا الى خدينا لو فيرب فينير بغيت نصرفو او باسي سامبل نفس الطريقه نحيد اي ار غتبقى عندنا اف اي ان نزيد عليها لا ميم تيرمينيزون دونك جو فيني تو فيني ايل فيني نو فينيم فو فينيت ايل فينير ناخذ مثلا لو فيرب ريوسير نحيدو اي ار نفس الطريقه غتولي عندنا جو ريوسي تو ريوسي ايل ريوسي نو ريوسيم فو ريوسيت ايل ريوسير دونك دوزيام جروب كنحفظ هذه القاعده يكفي انني نحذف اي ار ونزيد لا ميم تيرمينيزون دابا غندوزو لي فيرب ثوازيام جروب قلنا بان لا بارتي ديال ثوازيام جروب هي اصعب بارتي كاينه في الباسي سامبل وهي اللي كتخلي ان الباسي سامبل يكون صعيب على التلاند الوغ غادي نحاول ان شاء الله نبسطو ما امكن ثوازيام جروب خصني نعرف بان هاد لي فيرب كيقدروا يكونوا كيساليو باي ار بحال دوزيام جروب ولا اف او ولا او اي ار واغ وكاين اوسي لو فيرب الي اللي هو ليكسيبسيون ديال لي فيرب ديال بروميير غروب الي كيسالي ب او ار ولكن حتى هو ثوازيام غروب بالنسبه لثوازيام غروب ما كايناش قاعده وحده كاينين ثلاثه ديال القواعد يعني كاين ثلاثه ديال لي تيرمينيزون دونك غنشوفوا الصنف الاول ديال لي فيرب اللي كنخدموا بهم لا تيرمينيزون الاولى شنو هي لا تيرمينيزون الاولى لا تيرمينيزون الاولى اللي كنستعملوا في ثوازيام غروب كتشبه ديال دوزيام غروب بحالها يعني هاد هاد اي اس اي اس اي تي كاينه في ثوازيام غروب يعني هي اول تيرمينيزون اللي غنشوفوا دابا الى بغيت نصرف لو فيرب سورتير غنزيدو هاد لا ميم تيرمينيزون سورتير دونك هاد القاعده هادي اللي غنشرحو خاصه مثلا بسورتير بارتير مونتير هادو كيتشابو نصرفهم بنفس الطريقه كنحيدو لهم اي اخ وكيبقى لو راديكال هو هو دونك غيولي عندنا لو فيرب جو سورتي اي اس تو سورتي اي اس il sorti اي تي نو سورتيم ام فو سورتيت ايت il sortir ir الا خدينا partir بحال je partis tu partis il partit nous partîmes vous partîtes ils partirent pour le verbe faire هنا ما كايناش قاعده الا لاحظتوا بان لو راديكال ديال فار كيبقى لنا seulement اف كوم لو فيرب اتر ولكن ما كنزيدوش او اس او اس ما كنزيدو اي اس اي اس اي تي دونك شنو كيولي عندنا فار او باسي سامبل je fis tu fis il fit nous fîmes vous fîtes ils firent prendre et là j'ai le participe passé dialogue pris pris avec is donc le qaïda dialogue يعني هنا نقدروا نستندوا le participe passé on va dire je pris is tu pris is وحنا غادي Alors, qui prend la répère, je prie IS, tu pries IS, il prie IT. Nous prîmes IM, vous prîtes IT, ils prirent IR. Oui, là, je te dis, je vais dire l'accent circonflexe avec la première et la deuxième personne du pluriel. Et avec nous et vous, je vais dire l'accent circonflexe, le passé simple. Pour le verbe écrire, هنا, le verbe écrire qui se rire, on peut dire RE, mais on peut dire I, on peut dire j'écris, non.
كنا جاي كرياتو ليكوم لو بريزون دونك نزاد واحد في اللي كنا درنا في لامبارفي كنا قلنا جاي كري في اي اس باسي سام كنقولوا جاي كري في اي اس دونك يولي عندنا لو راديكال هو اكريف كنزيدو لا تيرمينيزون ديالنا جاي كري في tu écrivis il écrivit nous écrivîmes vous écrivîtes ils écrivirent voilà. Le verbe mettre بنفس الطريقه ديال faire كيبقى فيه حرف واحد ولا مشينا لو بارتيسي باسي ديال mettre هو mi m i s donc حتى في لو باسي سام كنخدموا بحال لو بارتيسي باسي je mis tu mis etc donc je mis i s tu mis i s il mit était nous mime im vous mit it il mir i r e n t pour le verbe voir qui شبه المتر ou qui شبه الفار تاو كيبقى فيه حرف واحد اللي هو في واخا الparticipe passé ديالو هو vu u normalement خصنا نديرو us ولكن هنا حاله خاصه داكشي اش كنقول لكم troisième groupe هو نورمالمون هو اللي شويه ما عندوش واحد القاعده خاصه ولكن خصني نحاول يعني ندير واحد الطريقه معينه باش نحاول نضبط لي فيرب ديالو وهاد لي فيرب اللي كنبروبوزيو في لو طابلو هما بارمي لي فيرب يعني اللي كيتستعملوا بزاف اللي غتلقاو في لي زيكزيرسيس يعني بزاف ديال التمارين دونك فوار كيبقى لنا في وكنزيدو لا ميم تيرمينيزون جو في اي اس تو في اي اس ايل في اي تي نو فيم ايم فو فيت ايت il vire ir c'est bon quand on kono chfna fad la partie les auxiliaires être avoir au passé simple on kono chfna les verbes du premier groupe au passé simple on kono chfna aussi les verbes deuxième groupe au passé simple on kono chfna les verbes troisième groupe la première catégorie avec la première terminaison d'abord on dozo la partie 2 on chofou kifash ghadi nsarfo yani les verbes troisième groupe li bqaw bla terminaison tania bla terminaison talta d'abord mes chers élèves ghadi nchofou kifash kanstamelou la terminaison tania dir troisième groupe ou chno les verbes li kanstablou maahom hada la terminaison bon chfna f juste le troisième groupe la terminaison les que nous avons is is it im it ir deuxième terminaison les que nous avons troisième groupe hier les derniers mots être ou avoir les hier donc us us ut um ut ur donc les verbes les que nous avons associés sont le verbe pouvoir lire vouloir croire courir qui nous a dit les verbes دونك بالنسبه للبوفوار علاش استعملنا مع او اس وما استعملناش مع اي اس حيت البارتيسيپ باسي ديالو هو بو في او يعني ما يصلحش نقولو جو بي اي اس نقولو جو بو او اس دونك هو لو فيرب بوفوار دونك الا بغيت نصرف لو فيرب بوفوار نورمالمون او باسي سامبل كنخلي غير بي في لو راديكال دونك يولي عندنا جو بو او اس تو بو او اس يل بو او تي نو بوم ام فو بوت ut il pur كيف ما كتلاحظوا بان لاكسون سيركونفلكس كتكون افيك نو اي فو نشوفوا لو فيرب لير حتى هو بحالو بحال بوفوار كيبقى فيه حرف واحد اللي هو ال ولو بارتيسيپ باسي ديالو هو لو حتى في لو باسي سام كنقولوا جو لو تو لو اكسيتيرا دونك جو لو يو اس تو لو يو اس اي لو يو تي نو لوم ام vous lutte ut il lur ur le verbe vouloir ma katbqach adna v ou la hit hadak le verbe voir katbqa fi v mais vouloir kanhidou ghir a devoir katbqa lna voul kanzidou aliha alach hitit hita le participe passé dialo ou volu donc hita f le passé simple on dit je volu us je volu tu volu il volu le volume vous volute il volure كيف ما كتلاحظوا ما ننساش لاكسون سيركونفلكس avec nous et vous croire participe passé ديالو هو cru donc حتى في passé simple كنسمو us donc je cru tu cru il cru nous crûmes vous crûtes ils crurent le verbe courir حتى هو او باسي سام كنحيد اي ار ما كنقول جو كوري اي اس مي جو كورو avec اس
Je courus, tu courus, il courut, nous courûmes, vous courûtes, ils coururent. Ah. Maintenant, mes chers élèves, on va passer à la troisième terminaison des verbes du troisième. Donc, en chauffe-eau, la terminaison telle celle qui est en train de se faire le troisième groupe. La troisième terminaison est celle de la troisième. Parmi les verbes qui sont en train de se faire, qui est le verbe venir, revenir, devenir, se souvenir, tenir, retenir, obtenir. Donc, la famille de la verbe. كيفاش كنصرف هاد لي فيرب هادو دونك كنحيد هاد اربعه ديال الحروف الاخرين او ان اي ار دونك كتبقى 9 في وكنزيد عليها اي ان اس اي ان اس اي ان تي اي ان ام او اس اي ان تي او اس اي ان ار او ان تي دونك كتولي عندنا اي ان اس جو فان تو فان ايل فان نو فان فو فانت ايل فان. كتلاحظوا بان هاد لا تيرمينيزون تاع راك انت ديجا حافظها هي الاولى داك اي اس اي اس اي تاع كندير واحد ان ما بين الحرف الاول والثاني كنا كنقولوا اي ام او اس دونك هنا اي ان ام او اس اي ان تي او اس اي ان ار او ان تي نقدروا نستعملوها مع لو فيرب دو فونير شنو غنقولوا فونير جو فان دوفونير جو دوفان تونير جو تان روتونير جو روتان يعني نحيدوا عاوتاني هاد الاربعه ديال الحروف يبقى عندنا جو روتان تو روتان Il retint, vous retinte, vous retinte, il retinte. C'est bon, mes chers élèves, à quand on nous saline dans la partie conjugaison, les quatre, le passé simple. D'abord, on chauffe la partie de Dielhead, le cours, les valeurs du passé simple. Alors, d'abord, on va voir les valeurs du passé simple. Ou le mena akhar, imta kanstamlou le passé simple ou le chnouma le wadaif ou l'istimal dial le passé simple. Kif ma kna gna fla l'imparfait les valeurs dialo kayna la description kanwsfou bih, kayna l'habitude fash kanbghiou n'abrou la chi hadat kitkarr fi le madi, kayna la simultanéité fash kanbghi n'abrou la deux actions qui se passent en même temps qui occurrent fi le même temps, ou la durée fash katkoun mudda zamaniya twila. Bisba le passé simple, les valeurs dialo مخالفين ديال لامبارفي الا كان لامبارفي نورمالمون كيعبر على لا دوري اللي كتكون لونغ انديتيرميني يعني مده طويله غير محدده فالباسي سامبل كنستعملوه باش نعبروا على دي زاكسيون اللي هما كورت قصار يعني كيستغرقوا 10 ديال الثواني ولا 5 ثواني ولا ميم با يعني شي حاجه قليله دونك شنو هي لا فالور الاولى ديال الباسي سامبل لو باسي سامبل سير à exprimer une action courte donc فاش كنبغي نعبر على واحد الحدث اللي هو قصير كنستعمل لو باسي سامبل دونك نقولوا بان لا فالور اكسيون كورت ولا اكسيون بريف حدث موجز ولا حدث مختصر ولا حدث قصير مثلا لاكسيون ديال انني خديت التليفون وقطعت هاد الحدث هذا نورمالمون قصير بزاف ما يمكنش نصرف لامبارفي كنصرف لي فيرب ديالي او باسي سامبل دونك il prit le téléphone et raccrocha عندنا هنا دو فيرب لو بروميير فيرب هو بري لو فيرب بروندر Et le deuxième verbe, bien sûr, c'est le verbe raccrocher, les hois, un verbe du premier groupe, ou znalo a, normalement. Donc, il prit le téléphone et raccrocha. Donc, c'est une action courte. Il y a des normalement, les hois qui servent. Donc, en globe, il y a la valeur, il y a des actions courtes, actions limitées, ou bien actions brèves. La deuxième valeur du passé simple, c'est action soudaine. Donc, fais-je que tu mets كدير واحد الحدث معين شويه كيجي واحد الحدث على غفله فجائي يعني فجاه باش كنعرفوا راه عندنا اكسيون سودان بهاد لي زادفيرب هادو كاين سودان كاين بروسكومون فجاه بروسكومون تقدروا تلقاو في التمارين توتاكو اون اغاب هي فجاه دونك فاش كتلقى هاد لي زادفيرب عرف بان لو فيرب اللي غيجي وراهم خصك تصرفوا او باسي سامبل Par exemple, quand maintenant, dans la chambre d'Yali, soudain, fajatan, ma mère entra. Yani, il y a des choses qui sont très importantes. Je fais un peu de choses normalement, dans le monde. Je fais un peu de choses qui sont très importantes. Donc, quand je fais un peu de choses, c'est une action soudaine. Je fais un peu de choses. Je fais un peu de choses. Brusquement, tout à coup,
soudain. Donc il a écrit ça dans une phrase qu'elle a dit que la valeur du passé simple est là. Chnouhia, il y a action soudaine. Donc le verbe le passé simple ou le verbe entrer, entra. Ah. Je trouve la troisième, normalement, la troisième valeur du passé simple, c'est la succession d'actions brèves. تسلسل احداث و بيان اكسون سوكسيسيف احداث متسلسله يعني فاش كيكون عندك حدث ورا حدث تبعو حدث تبعو حدث كنصرفو هنا في الباسي صا و هاد الاحداث هادو كيكونوا قصار هما كيكون يعني حدث تبعو حدث باغ اكزومبل احمد هنا دار ثلاثه ديال الاحداث غير هما متابعين وقصار اوفري لا بار فتح الباب شنو دار من بعد بيان سور غيدخل اونطرا شنو دار وراها اساسي وجلس دونك الا لاحظتوا الحدث ديال فتح الباب الدخول والجلوس جاو بشكل متسلسل يعني حدث ابخي حدث وهاد الاحداث كلهم يعني هما بغيت نقولو سوكسيسيون داكسيون بغيف ولا اكسيون سوكسيسيف يعني احداث متواليه امتى كنعرفوا هاد لا فالور هادي ملي كيكونوا عندنا ثلاثه الاحداث الفوق يعني ثلاثه اربعه اكسيتيرا كنقولوا بان هنا لا فالور دو باسي سام سي لا سوكسيسيون داكسيون بغيف دونك هنا لي فيرب ديالنا هنا اوفري انترا et s'assit. Donc, à nos les verbes, les mstrafim, le passé simple. Ouvrir, c'est le verbe ouvrir, troisième groupe. Entra, c'est le verbe entrer, premier groupe. S'assit, c'est le verbe s'asseoir. C'est un verbe du troisième groupe et c'est un verbe pronominal. Donc, là, mes chers élèves, on a dit qu'on a normalement le cours d'Yana. Je fais la partie conjugaison du passé simple. Je fais les valeurs du passé simple. Donc, la fin de la vidéo, on a dit qu'on كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا مزيان في لو كور ونكون وصلت لكم يعني لو كور بواحد الطريقه اللي هي بسيطه وبسيطه بزاف دونك هنا غنكونوا سالينا لو كور ديالنا اون جينيرال هو لي طون دو ريسي الناس اللي مازال ما شافوش لا بارتي 1 ديال لامبارفي يرجعوا يشوفوها عاد يشوفوا لا بارتي 2 ديال الباسي سامبل نتلاقاو ان شاء الله في اون فيديو جديده ما تنساوش يعني تزيدوا تابوناو معنا في لاشين بالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناوش ويبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالهم وبيان سور اللي عجبتكم لا فيديو ديروا لها لايك اي بلس ان كومونتير الا كانت مثلا شي ملاحظه او لا شي حاجه نقدروا نزيدوا نديروها في لو طرافاي ديالنا سي افيك بليزير دونك غنقول لكم بروني سوان دو فو على بروشين فيديو ان شاء الله ا تري بيانتو لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله